Kota Bogor adalah sebuah kota di Provinsi Jawa Barat, Indonesia. Kota Bogor terdiri atas 6 kecamatan yang dibagi lagi atas sejumlah 68 kelurahan. Pada masa kolonial Belanda, Bogor dikenal dengan nama Buitenzorg, yang berarti tanpa kecemasan atau aman tentram. Hari jadi Kota Bogor diperingati setiap tanggal 3 Juni, karena tanggal 3 Juni 1482 merupakan hari penobatan Prabu Siliwangi sebagai raja dari kerajaan Pajajaran. Kalian sudah tahu belum kenapa Bogor disebut kota hujan? Kita coba tanya warga Bogor dulu ya. Kalau namanya kota hujan itu Bogor memang kondisinya Bogor ada kemungkinan dari pagi sampai malam hujan. Ya, jadi kata kota hujan. Kalau saya gitu ya pengertiannya ya. Kalau nggak salah tuh. Sering hujan, pagi, siang, sore, malam hujan. Iya, hujannya nggak tentu gitu, nggak kayak daerah-daerah lain kan. Kalau daerah lain, ya udah kalau misalnya hujan. Kalau misalnya musim kemarau, ya udah kemarau. Kalau di sini kan kemarau tetap ada hujan gitu. Karena curah hujan. Curah hujannya lebih tinggi dibanding kota lain. Sahabat Erlangga, itu tadi jawaban dari sebagian warga Bogor. Simak penjelasan lengkapnya ya. Bogor terletak pada kaki Gunung Salak dan Gunung Gede sehingga sangat kaya akan hujan orografi. Angin laut dari Laut Jawa yang membawa banyak uap air masuk ke pedalaman dan naik secara mendadak di wilayah Bogor sehingga uap air langsung terkondensasi dan menjadi hujan. Hampir setiap hari turun hujan di kota Bogor sehingga dijuluki kota hujan. Gimana? Udah pada tahu kan kenapa Bogor disebut kota hujan?